Nos ta bay tin dia 16 di juni, ta bay tin un conferencia akinan, cu ta un Resilience, Cyber y Security Conference, cu lo tuma luga aki na Convention Center dia 16 di juni. E ta un conferencia cu ta bay toca e tema di ciberseguridad, tambe riba risk management, compliance, governance, dus tur e componentenan di seguridad profesional. Cu parti di ciberseguridad, bo por wak durante di pandemia, e shift a bin den e crimennan, door cu hende ta den lockdown practicamente, bo ta wak e cibernetico e parti di atakenan cibernetico a subi enormemente, mi ta kere na Aruba tambe a sinti esey y den resto di Dutch Caribbean, dus Corsou, Sint Maarten, nan tur a cuminsa sinti, dus nos a dicidi pa e convention aki nos highlight esey mas hopi. E no bay ta over di esey so, pero nos tambe tin diferente personanan, expertonan den seguridad internacional den e tema aki. Nos tambe tin hende di FBI, nos tambe tin hendenan cu ta traha Fortune 500 companies nan cu ta bay bin papia di e tema aki, no solamente papia di dje, pero con nos por preveni aki den nos region, nos por preveni e parti ey. Pa awor aki nos ta lansa eigenlijk, nos ta bay ta den tur social media y medio di comunicacion aki na Aruba, Corsou, Bonaire y Sint Maarten. Ya nos tin basta interes cu ta bin di e islanan. Claro, nan a cuminsa book caba. Bo por manda puntra informacion riba info@acesdutchcaribbean.com y den dianan pa dilanti nos ta pone precies unda por registra pa tickets. Nos tambe tin un early bird registration, cu por haya ticket ainda na un prijs reduci. Pero e entrada general tambe ta $275 pa persona, cu tambe ta inclui pa full convention, pero tambe lunch y e ceremonia di cierre cu un networking event, caminda cu lo haya interaccion cu tur speakersnan internacional cu tambe bin. Nos ta hayando request di diferente sponsors, etc. Pero sigur e atencion ta tremendo, nos kier gradici tur esnan cu sa caba ken nan ta, pero den dianan pa dilanti sigur nos bay expose esey pa tur organisacion y compania cu ta bezig ta support e evento aki.